sudah seperti keluarga. Kami sering sekali latihan bersama. Dan malam ini adalah puncaknya. Tapi saat flu dan batuk, susah untuk fokus dan tampil maksimal. Ini sangat mengganggu. Baru Panadol flu dan batuk. Dengan 3 bahan aktif redakan gejala flu, termasuk batuk. Untuk kembali fit dan tampil maksimal. Panadol flu dan batuk. Saat flu dan batuk reda, hidup jadi lebih bermakna.